Sending love to my motherland, a beautiful place in Africa. They love like a family, but please don't step on our toes now. We are the elephants. Oh yes, I know we can. Kariyoga, karichora, waroreteku, koripagiji. Ber tutwal lwak munenowa i Lakwec TV, an amiti an ajulu tutwal. Tyeni kono watye i ceng aryo, ceng aryo kono dong nino aryo bene me dwe me abongwen ki lawor man ki nino acel ceng baraja yub obedo tye. ma obedo yub madit ma otimme i lango i lira in specific dong man yubbe en ma obedo tye-ni obedo tye i kit me neno ni kiyero delegates ma bia ki i rwom me regional ci cito i national dong yubbe enoni Telle ka viyo lweny i kin kenkenwa obedo matek adada ci man wiye wiye jami ma an abitittiwu ngo mutimme. Wuye lutuwa wek acak ki kwayo kica pi bedo peke ma an abedo peke i ceng cabit ma onongo kit ma ceng jwi nongo an abino kwede botwu pe abino akelo lok mo keken botwu. Enoni rem i cwinya, ento ducu obedo tye pi lok ma an atye ka kelone botwu dong ki wang otyeno-ni. An aa ki Mbale, kabedo me Mbale, ci me kaka ngak me kaka bino atir gulu angako lira ka ma yubbe eni onongo tye iye. An jamina mukene aketo bedo underground atimo in the background omiyo pe wungeyo kit ma yer ma mega bene ma onongo an kicwalo an calo delegate ma aa aloyo yer ki i sub county dok bene acito aloyo yer ki i district paka en ineno wacito wa i regional ma ka onongo ni akat level enoni man ma obedo lira-ni onongo dong wacito wan aye nongo watye electoral college ma wan oyero MPs pa jo ma gicung pa MPs ma cung pi jo pi lutic ma bene onongo yot tutwal dok bene onongo bibedo wu ka ce nino mo wun wuneno ni Deben odoko workers MP ange ni wiwu mukene obinywene onongo pe wubiniang kit onongo timme kwede ki jamine mukene atye ki jami mukene ma atimo in the background Man ene jami ma otimme oo kwede dong omiyo wao lira-ni. Gin mumiyo dong atye ka kelo lok alira pe me doto ngat mo, pe me lano ngat mo, pe me boko nying, ento me yaro ka maleng tim caro mogo ma omyero pe kinwo i nino mo keken. ma Acholi tamo ni omyero gitim gin mo. Lakodi caro li eno-ni omyero pe kinwo. Ceng ca pud aneno omera Bosmic tye ka daa pi caro ma otimme Kololo. An tin dok atye ka daa pi caro ma otimme Lira. I ceng cabit ma wan watye ka dugo ma dong waloyo tuko ki Mbale ma wagoyo Bugisu macalo Acholi Province waloyo odilo acel kom jero ma tukone pe dok ene giwa oloyo cwicwi-ni ku waloyo aloya ma bene chances mukene ma megwa bene wa missing madwong tutwal ci enoni ange ni man. Dong tuco ka maleng bene gin ma kare mukato angec wan wawaco ma an calo ladit Deben akatti macalo lakub lok angeya pa Acholi Province abiwaco botwu ni neno pa Acholi Province neno pa Acholi through Province tye ni lutino matitino kubidi omyero kijulgi kijulgi dong gubin gucak tuko. Kare bino ci kato. Yang con ka onongo okelo tito gini onongo gipeke line, eh, gipeke line up. In dong iwaci, ah, tin dong Acholi dong obirwenyo tuko do. Ento wun wunen gin ma lutino ocito tuko. Lutino ma gituko locally kakany gitye ka loyo jo ma gitye ka tuko wa i Super League, eh, eh, Uganda Super League, gitye ka loyo jo ma gitye ka tuko i Big League. Neno? Ci ah, man ene ah, gye tuko gire mutimme Mbale kunnu. En kare ma dong tuko tum, wan wagware ci on our way ma dong watye ka dugo. An no pienne dong yub tye ni yer bibedo tye i lira an acungo lira kacel ki lawota ma bene tiyo i Acholi Province ma ma kilwongo nyinge ni Alela Gladys wan dong olor lira ma bene surprisingly dong wangene bene dong wa i caa ma wa i caa ma dong otelo owaci in ko dok ilor pingo ni ah yub moni tye aya an bene dong an bene yubba moni tye ci wapo dong ni wan weng kare watye ka cito i yub acel-li. Omiyo lutuwa wan wadonyo wanongo kabedo ka ma Electoral Commission ojolowa ki wang otyeno eni wa settling in ento kono wa wa checking in i kabuto mapapat ma wabedo tye iye-ni. Ki i wang otyeno eni nongo dong yub me bito kwir onyo me toro dog lakacel nongo dong tye. Wan oneno ni kitye ka mito dano apar ci dong dano apar-ni wan watye ki West Nile Watye ki Acholi, watye ki Lango, watye ki Karamoja. Dong watemo timo cura wawaco ni ka Acholi I mean ka West Nile kimiyo aryo, ee ka kimiyo ki Acholi aryo, ka kimiyo ki Lango aryo, ka kimiyo ki Karamoja aryo, Tyen lokke ni mono dong nongo aboro otumo nongo en itye covered. Gin omiyo awaco ni miyo ni wuwiny maber. Yele en ma wan acito iye ni wun wuromo winyeo ma bene pe wucito wutimo wa, wa campaign. Wucito wuwinyeo Wubedo kacel, wuwinyo wun ni Oprah oneno wa i jal, in ka onongo wuromo cito wuculo bur kakany, wek wan ocul bur kakany, waculo bur kakany, onongo pe rac. Ci ipo ni yo nge lacen, no it's a win-win situation. Dong kare ma winye obedo tye ki wang otyeno, wan owaco ni gini ka onongo position aboro eni dong tye covered ma nongo Acholi okwanyo aryo, Lango okwanyo aryo, West Nile okwanyo aryo, Karamoja okwanyo aryo ma nyuto nongo odong aryo bur aryo ma tye twolo. Bur aryo li eni dong eni dong waweko obed twolo dano opyem iye. Ki dong bene onongo neno mukene tye ni kimi bene kare ki lutino mon ma gitye ka julle bene-ni i kit me tela. Kimi botgi kare ka onongo bene twero bedo abic abic onongo pe balo mano abic mon abic co eno bene onongo pe rac. Mono onongo neno ma wan wakatti kwede macalo tim ma bene okatti tutwalle ki cito ma wan oo con pien an ao namba namba wao namba acel ki aryo wek awac kaman wan ma waa ki Mbale-ni wacako neno ni jami omyero otimme dano dong gubedo abino i komwa ma gibino wacako pito dog wanongo ni the idea is good the idea is good kong dong kiromo buying eh kiromo timone nining dong. Ki wang otyeno eno-ni, wayubo loko maber. Wan owacci dong wabipuk dong dok ki diko con orwone kun odiwu wabedo ka biyubo wat ki regions mapatpat-ti. Kidiko dong wawacci waco ci dong wamedde kwede ameda. Ee, caro pat. Jo mo gucore acora ki Gulu City otimma kica ento abiko ni ka ka ma dong ming tye iye madit loyo en i Gulu City. E eni ni I don't even apologize ka odok i lok me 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 tela me me col cwiny tye i Gulu City. Tim mo cilo cilo mo jo mogo dong joni gugware ki i Gulu City ka en. Guo ki diko jo-nu messing up every agreement ma onongo watye kwede ki regions mapatpat. Wan dong omoko ki botwa ni wabicwalo ngat acel ma kilwongo nyinge ni Oweka ki dong bene wamoko ni dong wacwalo awobi acel ma kilwongo nyinge ni Agwani ki dong bene i iye kenyo Watamo ni litino anyira bene gin gujulle, gin i kingi-ni guwinye ma onongo neno tye ni kadi ka Acholi, Acholi sub-region bicito ki lutela adek nongo bene pe rac pien districts abongwen moni eni-ni nyo gwok apar tye i apar wek anen kong Gulu district, Gulu city, Omoro, Amuru, Nwoya, Agago, Lamwor, Kitgum pa Der abongwen abongwen eni-ni ka ce onongo Acholi sub region okwanyo dano adek oa ki iye kadi ka co aryo ki nyako acel nongo pe rac Alelelele. En co ca ma aborogi abora ni lumingi jo-ni tuc atuca ki i Gulu City gubino mere cako dong lweny direct wa lubongo parone gubino ka cako lweny i kom dano ma meggi kikome. Ma gicito i camps mapatpat calo i camp pa West Nile, gicito i camp pa West Nile, gicito i camp pa Lango, gicito i camp pa Karamoja nongo kitye ka decampaigning dong wuye wek awac lok eni-ni. Wan onongo wabedo ki neno waci ni politics kicweyo caro bene dono i kin lucungu ma gubino ma onongo waneno wa kicogi kicwalgi anyim waneno dano macalo Kelly Komakech ma en oa ki i Gulu City. Wa kiket nye kibol nye. Dano macalo um, agwani, wan wa i agwani kicwal. Oweko eni-ni bene obino lacen. Wa i ayela pe, kong nyingi eni kiketgi. Ka lutino anyira ma megwa gubedo dwong, Auma, Acan ki mon acel nyinge dok myero anen anena. Gin gubedo tye. Dong kiwacci ni, Kinen kit me jwiko gini wek olo to pe kingwek i kwir okato tutwal, Acholi olo nong gin mo. Pe tye, an pe angeyo, lutuwa weko waco pe angeyo kacokke mo ma Acholi bigure, pe angeyo ka bitimme bene mwaka miya kong to come ka pe wic olokke right now. Pe angeyo ka tye kacokke mo ma obitimme ma nongo Acholi ye bedo winyo lok labongo cako telle. Cwako Acholi tek. Icwako kwer ma ka cwinyi pe tek, ijalo. Angeyo ni wun wuneno ki bota kakany, kit acalo okene atute kwede. Wuweko lakodi lok acwali nyek-ki, wabworo lakodi lok-ki. Lakodi lok-ki ocok man ibiyene kono nga gini eni kodi caro lok mogo ma nongo tubo kin dano atuba-ni. An abedo ka wai ki bwot gin ego-ni ducu man wek onongo wawot ki mot mot ryemo kodi lok mogo macalo meno wek lutino madongo eni gudong kun nongo gingeyo ni Acholi pe nyek ki lawote, Acholi pe lwenyo i kom lawote, Acholi pe neko lawote ma gicamo kwede i atabo acel. Enoni onongo en lweny ma nongo watye ka tuto iye but lutuwa wek awacciwu li eni ma wan dong wayubbe maber wayeke maber ni yub omyero obed te meno. Lugulu citi ma gutucci gubino mere i lweny direct wa labongo agenda me loyo kwir. Kel i kom akec obino pien ni gwoko nyo gitye ki kit telegi mo ki gin ki agwani bino mere ocako ryem cako mere the campaigning Agwani directly. Wan ma waa ki i Gulu district nongo wawaco okay fine Agwani ociti ki dong bene lamego acel ma en tye jago i Awac sub county wawaco bene onongo ociti pien representation pire tek. En pi neno ki cwiny maber ma wan onongo tye kwede-ni, omiyo bene lamego-ni owacce ni, No, di-ben in bene ibwoto megi. Richard, in bene ibwoto megi. Kono in anga bene ibwoto megi? An bene anongo calo an omyero abwot mega pi lutino anyira mukene ma dong gitye ka kok ni gilanyo cenneo-ni. En bwoto miyo officially wacci, Amiyo botwu. Wun dong ngat muneno muyero ento giweko ocit kwede, an dong abwoto kwe. Ada, lutino anyira cemo cito dok adek mono tele mukene mo dok gine tele mukene ba lutino anyira adek jingo giwacci ni pe lare gin dong gilanyo cene gibedo atimo kampen giwoto i region mapat pat ka bito kwir dong pe obilare. Wan dong wa ah, wamiyo kare cawa bene dong tye ka kato akata me submitting gine me submitting uh, uh, nying me nomination cawa di cawa balle-o ma nen watye ka bedo tele keken dul pukoyagi ma gua ki i Gulu City e, e, ki, ki gine en e, gine obomagi e, en kelo i koma kecgi i dano ngwekeo winye peke Acholi cako gure nongo gugi abic ka ma eni teki guo gudoko gi apar ni tap cut yet marac adada dano to giketo cut conclusion pe I am surprised I am surprised ni we even came back with two out of the 10 very surprised regions calo West Nile macalo Lango Onongo gitye atera ma gitye ka kurogi wek ojone okelliwa nying wek nyinge eni ka dong gin lango gitye ka wot kwede gin dong bene gikwano megwa-ni i kine. Ineno? Jo-ni waco ni gin dong gibikwano nying ma nyuto ka gitye ka kwano nying megi dong ma gin gitye ka nongo dong gigoyo line up. Ento in itye ka cato nying ma megwu-ni, itye ka cato nying, itye ka cato nying ah, lawoti. Nongo itye ka cato pa Acholi, itye ka cato pa West Nile. Acholi bene nongo tye ka cato en migi-ni, tye ka cato pa West Nile. En kit wutweye kwede dogwu. Kit enoni nongo en aye kwir obibino maber dok bene mabup ma onongo dano bene tugo wa iwoke eni-ni en aye kit onongo wan wayeko kwede. Lweny calo pe lweny i kamp pa Acholi. Keni koma kec ka oa cito, agweni dano marac ma konyo bene pe, pe oye. Acholi tye ka cito i kam pa West Nile. Oboma keken tye ka a cito i kam pa West Nile. Agweni dano marac, en bino, imito iret agweni. Now, con wan dong wabedo ki lok ki West Nile ki ki Lango. Ento joni dok gineno nongo giwaco, ah, joni ini dok jo obed ni. Acholi tye ka bino ka lweny i kom lawote ma walanne lanne mo ma pe tuko tuko. Caro! Caro i rwom ma lamal. Wang lamme, Acholi waco ni waneno wang lamme. I wang lamme, jo ca ma gubedo ka, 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 ka balo kwir pa Acholi-ni gupoto poto mo ma i ca ma kicako kwano ah, kicako kwano kwir, kikwano kwir for almost 30 minutes ma nyinggi bene pe winye. Ki wa acel i tic. Jo ito mutoka wic wa gulu kany. Opuk ma laco kineno mac. So, kiguru mac manok keken, man opuk ka maleng. Man leb Acholi, pe ngat mo wek depend. Lebe bit. Dong ka in pe ingeyo lakodi lok man ni opuk ma laco kineno mac-ci, opuk ma laco kineno mac pien ni opuk gwar i pii ma pe tuko tuko. Ki dong opuk wek in inge ni laco nyo dako nongo italo ki mac. So ka in italo opuk manok ki mac, ka ma lacone mane kato ka maleng. En in ingeyo dong ni wek ocuk opuk ma laco en en pien kitalo ki mac mane kato ka maleng. So mono en egonyo tyen lok acholi ma kiwaco ni so opuk ma laco kineno dong ki i mac lawor. Wek awot ibido dwana. Acholi olanne i kare ma acholi tye ka lanne gitye ka lweny i kingi kekengi lango tye ka bito doggi ki karamoja lango tye ka winyeo ki karamoja lango tye ka winyeo ki West Nile gutwe lucungi-o jo dong guwaco wu Ka Acholi odoko lumingo ka mene, wan omedo mere wel dano wa aye. Kare moja omedo wel dano gio. Lango bene omedo wel dano gio. Lango bene, wun bene pe wutimo gin maber ba. Wek awac man ka maleng. Trick-wu bene obedo tetek ma pe tuko tuko. Pien ni, kwir mo madit tutwal mukati ki i lango obedo pe. Lango oketo komgio tutwalle i timo biacara. Jon gutiyo biacara lawor ma pe tuko tuko. Wek awacwu. First of all, wek ki nominating in ci kicak bito kwir piri. Lango wacci kati ki milion aryo in lacung moni eni. Ikati do. Waneno dano okati ki milion aryo. Cash! I caa eni bene, cene eni pe in ni imiyo ko ki electoral commission ko ki nga gini. Ki bot jo eno ma gubibedo kenyo kwir-ni, en aye gin aye gijogo cene eno-ni. So, kun ka ma eno-ni, i caa me bito kwir ko ki nga gini, kit ka bene gubedo ka timone, ento gubedo ka golo co aye ma tetek ki bot lucungo mapapat. Ma ka ibino imiyo mo manonok ki wa aa meto meto. So lango lawor ka cene matidi loyo gudok ki milion apar ki wiye ma gurayo araya ki bot lucungo mapapat ki dong i kingi kekengi kunu. Ci omiyo kwir mo madit tutwal mukette ki botgi obedo pe me bino botwa calo i Acholi. Ento kwir gucito i West Nile ki kwir ma meggi bene ocito i Karamoja. Aya Karamoja gutemo bedo ki telle i kingi kekengi. Ento wek wacu Karamoja gin bene onongo gubino districts madwong. Ento o ca mo gin guloko lepo gucako loko Karamojong kikome. Now leb Karamojong ka in dong icako lok tyen lokke ni dong in itye ka bwoto abimgi o woko pien abimgi dong obedo acholi labwor acholi labwor. Gin eno ocito ci okelo telle. Ento gucung kacel ci guwaco ni no, this is not acceptable, let's fix things. Guyubo otgio in time. Pe kodi megwa ma dong obino wa i dog tol ma kono abititwu kit otimme kwede-ni. They fixed their house in time. Alok apokapoka-ni oran dong calo cak ka co cucut i ca eni. Aya, gin dong gubito doggi ma kun lok ma giloko gibolo ki waye dong pe wabedo ma wanywenne calo acholi. Wuwinyo ka ma dong mitte tye iye? Icako tic ki miyowa me yubo peko mo keken ma omyero otubbe ki i kingi kunnu. Ni pe wubed, pe wubed ming, pe wubed ma wiwu onywene, pe wubed ajunga ajunga, pe wubed car, pe wubed lubaba. Calo kodi ma acwele gitye ka lweny i kingi keken, wan pe wulweny wunu i kinwa. Wayub dogwa obed acel. West Nile en kit ma awacowu-ni, gin bene gubedo ka weko jone wuneno ka ma peko tye iye kuca-ni, pe wuye kodi peko-ni odonye. Co mingwa, carwa ocito okonyo jo mukene, omiyo jo okene obedo matek. En omiyo an atye ka kelo bene en caro acel eni, wek ka caro acel eni wabitiyo kwede nino me lacen me fixing our own house, pe kimed kodi mingi. Ka wa ka, ka konyo dano mukene, what about us? Lango gucwalo danogi madwong. Wan Acholi, i caa mo ma wan jo manok dong wabedo kacel ci wamoko me lawang acel wa i gikel eni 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 wek en guciti. Cawa dong pe, min gweno pe to miyo dong. Piny oballe-o, ma wan i komwa bene dong watye lawic bene tye ka makowa ni gini nen calo ka pe ba, wan wabicito ma wa labongo ngat mo keken. Wabedo ki lworo ma watamo ni wabidugo cingwa nono. Dong wan ma wamiyo kare tutwal ma wajalle ki i Gulu district ka dok ni wa i dong dong pien ni wajalle dong gin ocito ci rwenyo macalo ka ma enoni pe dong obitiyo. Wakelo nying dano dong tektek ma wa i kin lulweny-nyi macalo Kelly bene wacoyo nyinge. Pien wan onongo ni after all ka onongo ni i Gulu city oa, i Gulu district oa, e kaka moni bene oa, e kigwenyo kine ki anyira gua, e enoni pe balo. Gwok koni Gulu city tye, Gulu district tye, e, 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 gwok i Agago nongo nyako acel oa, gwok i Lamwor nyo gwok i Amur nyo gwok i Nwoya nyo gwok i Omoro nongo ngat moni bene oa. Enoni nongo en aye neno ma wan wabedo tye kwede. Ma wanongo ni dong min gweno tongo pe miyo cawa oballe wacako dong coyo nying basing on kit ma wabedo ka neno jo ni eno ni potential candidates ego ni gubedo ka presenting themselves tutwalle how they approach the situation i caa ma kit ma nongo telle tye ni. Waneno ngati eni obedo ka reacting ni ni kit tela ango quality gin leadership quality ango ma tye i kom ngat eni dong waneno wabolo nying wabolo nying waketo nying moni ka kenyo litino anyira okwero ma dong adek ma gudong gukwero gin gilanyo cene wapenyogi ma dong cawa dong odiyowa wa wuye i kinwu ni ngat acel mo nyo dano aryo guciti aa ngat mo ma ye stepping down pe. Wamoko bene dong lawang acel wawaco ni, Wun dong wukwero winye i kinwu, ma nyuto tyen lokke ni pushing for agenda pa ngat mo ni kono ngagi en dong obibedo pe. Wun dong wucito weng kunnu, wucito neno dong orwatte ki anyim dong kunnu. Ci jo ocito onongo anyim bene onongo tye ka kurogi akura. I kwir ongwekkeo, i kwir ongwekkeo ma nongo ka ongwekke remo ni Ma tyen lokke ni ka onongo gwok tye nyako acol acel nyo gi aryo keken, tyen lokke ni kwir obigure madit madwong. Ci nongo tyen lokke latin nyako-li eno-ni ma a ki botwa-ni biloyo. Ento pien ni gin adek weng gujemo, gugine kin kwir guketo, omiyo West Nile i lango gutero. By the way, lango bene dok otero anyira aryo, mon aryo. Man caro ma wabedo tye kwede i lango ma wacito wa displaying caro of the highest order adega en acoli ma ceng jwi kiwacci pe pe gine pe pe gimare kono pingo wacito ka miyo evidence dong regionally Tuc kunu me watugi goyo mere en display of what they talk about, they say about us. Ingeyo ame awaci eni Acholi ka ngat mo obi quoting Ka gibitiyo ki kwota-li eni ma bikonyo Acholi, ci twero giti kwede. Acholi ka pi lego alega keken an aneno calo iwacci dong kilego dong kwer. I lok me marre, winye, ribbe, nen calo dong pe larre. Acholi nen calo dong mito tic Acholi ka wek guribbe. Wun ludini i rwom ma lamal nyo gwok i rwom moni ma dong wuwinyo an calo an a Catan-ni, kong pe wunen marac. Acholi wek guribbe nen calo mito tic Acholi. Pien kita kit adegadega li in ngat mo keken bene myero ibed latela ene bene tye ka delle-o Were maracce dong loyo maracce dong loyo wek awac eni very clearly this nonsense was brought about by NRM ento NRM moni ma gua ki Gulu City ka they came and they messed up everything that we set in place. Kong kong ngo marac ki NRM kong ka ni apeny wiya. Everywhere mess, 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 mess. An pe adek party NRM. Ento jo moni ma gitye iye gitye ka balo party marac tutwal. Jo ma gubino ka yela ni weng NRM ma gutuco ah kono dok ko gicito i primary oh kono ko ko gicito i ngo kono ah ah primary yang kare me primary okato i ini dong wan wacito pe pi lok pa party wacito pi lok kom Acholi. Ni wacwali acwali representation obed tye. Kono in an aparo ka party ni neko. Wan wacito pi acholi ni kicwal acholi ka kibicwalo ma gulu lamwor lagin liro gin gulu lamwor mor nwoya amur kono nga gini kicwal pe kicwalo party kiwek jo ma gicito i loka party obed mere party iromo bene bedo i party nongo i NRM ento wacwali Calo agwani ma wacwali pe la NRM ento waneno capability ni waneno tela waneno tela keroni me tela tye nining omiyo wayeko dano macalo meno ci I caa ma dong wan wayubo dog karatacwa maber, wa submitting wa nyingo, pingo pe dano macalo Kelly Komakec cito ki petition bot Electoral Commission ni aa agwani agwani opoto kwir, agwani opoto kwir. Ni agwani ka ocito o contesting kong en i position acel en ki i city ci opoto ci oa cito i gine ci oa ocito ocito i ocito kwene i Gulu district ka dong ocito ci loyo ki kunu. Wan onongo wapeke ki cwiny ni dano myero ocit ka tele kunu. Wan onongo watye ki ajenda acel keken ni Acholi wabicwalogi adi ma onongo en Kelly Komakech onongo tye iye, Agwani onongo tye iye, enoni onongo dok rwatte adada ni ni in icit ka dye kampen lawoti obomagi onongo gitye ma ka onongo gilok gicit gilok ki leb maber onongo wacwalogi bene weng ma pe gibedo ki telle. Daa ca pat lutuwa, daa ca pat. Nyo ngat mo onongo kunu ah di ber in onongo wun i politik dako nyo pe gin ca wa iwinyo an atye loko lok pa politik an atye loko lok acwalo acwali an pe atye loko lok ki politik kono party kono nga gini An atye ka loko ni kicwalo Acholi pien an mega en ka ma patina eno ya patina Acholi pe dok tye gin mo mapat mono en remona so level caro ma obedo tye ka kunu obedo tek wan ocito wawinye kun waloko ki registrar presiding officer. Owaco ni ba, lokke eni ni, in keng ikwed maber. Jo-ni ka gitye ki kit tellegi mo i kingi kunnu, ci tutwake gucob outside kany wek kwil eni otum maber otum mapwot. Ci gutimo verification mukene, gugoyo cim wa Electoral Commission, office pa Electoral Commission ma Gulu District ki Gulu City. Ci gu sorting the situation. Gu nominating Agwani, Agwani oa ocito anyim. Ma Agwani dong oa omedde ocito wot i kin piny ocakke dong ki kenyo ma cawa dong odico. Ingeyo ma dong wao dong i kam man ineno dano dong neno wangi anena ka man ah man eni-ni should we believe them because they have been fighting should we believe them again? Mono onongo akalakala ma dong regions mapapat obedo kwede i komwa. Ento lango meno ojolowa pien onongo gin gubedo ka tiyo co. Ah bin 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 le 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 wod bin ka bin kop kop i jo kop i jo kop i jo aya loko aya twec tutu miya tutu miya aryo dony dony mi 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 so mono en aye biacara mubedo tye i lango matek West Nile pe ki o West Nile guciko guwaco ni ka wacito ka da ci ber ento ka wacito ki kodi miyo ma nen ma ngat acel obicito ka gicikowa ba West Nile wigi pe camo cet iciki ca eni speed bene guwaco ka wabicito ki lok dok ki nying Acholi luwotwa ci pe gibiminiwa opportunity me lok kwedgi. The same as Karamojong. Ento Karamojong dok otute bene obwot dok betraying almost every tribe ma onongo tye kenyo. Pien gin gucwalo mere jogi, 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 jogi bene pol kwine gubedo ka wuko mere bot jogi aye pe dok bot kaka mukene ni tutwal. Kuna gumiyo bene kadi wa botwa calo Acholi gumiyo. Ento kong guonyo kwir matetek bot jogi aye. Ci ma wan dong wabedo ka wot ki nying dano ma dong onongo wayekogi wabito doggi kacel dong guwaco ayela pe ka dong onongo wumoko ka man pien ma wanenen watye ka nenowu wutye ka nywene anywena ka dong wumoko ka man ci ber wun bene dong wek wamiwu nying en dong gucako bene miyo nying pa danogi Coli bene omiyo agero Coli omiyo meggi gin dong West Nile bene gumiyo meggi Karamojong bene omiyo meggi Lango bene omiyo ento deal ma onongo dong Lango Karamoja ki West Nile dong gutudo i kingi onongo dong it was hard it was hard to undo it ento pi rwom me kwiri pa kandidate ma wan wakwanyo wakelo macalo Gulu District omiyo obedo yot tutwal bot dano me poto i mar ki kandidate ma megwa-ni i yo me cwalone nyo me miyo cwak bote dok cwalone anyim. Wayelle matek Kwir kicako kwano cawa 11 ma bino i 12 ki wang otyeno lawor-ni otum wa kidiko me ceng aryo tin-ni man cawa 12 me kidiko ma en aye ka ma kitimo declaration ma dong ki declaring laloyo. En aye Acholi oa ki aryo, Lango bene onongo aryo, West Nile onongo adek, Karamoja bene onongo adek. Ducu weng ka in iribo ci en dolo dog apar-li enio, delegates apar-ni. Now, Jo man ma kiyerogi-li eni-ni gin dong ka gucito anyim ka dong nino mo yero lumemba me paliamen ma cung pi lutic gin aye dong giyero mano dong gin gitye electoral college. Ginongo gitye Electoral College. Eni-ni weko yot dong tutwal dok bene cene bene tye iye en mumiyo ineno nongo jamine dano timo ka meno cene tye iye. Lutwa colo no aryo pi lweny ma watute iye ma waribo cingwa iye wan jo moni, jo ma gubedo ka lweny i kom i kom wan-ni gupoto gulala pe dong gukuro wa winyo bene dong result ma megi madi ci mukene bene ci mukene bene. Be pe ingeyo wa ngo okelo. Pien obino mere ka nyweno wi dano. In ia iiro mutoka, iiro mutoka ma cawa kene bene ka ce gwok nongo cen ni mo bene tye, iculo cene me ito mutoka me bino ka nyweno nyo me reto acwali lawoti. Acwali, acwali, acwali. Angeyo ni wutye ka lok kenyo i comment section, an abidonyo iye. Abidonyo, abidonyo ci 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 abikwanone, abikwano lok ma mego mo tye ka lok iye ki wang otyeno bene. Pien ba lutuwa, an onongo ki gin ma an aneno, kit mutimme kwede, atamo lwaki jami madwong. Apenyo wiya wa i kaka mukene ma gin giye humbling themselves wek kong kite lok mamwa ko iye winyo lok pa lawoti-ni nongo gitimo nining? Where is the problem? Where does all this start from? Is it i kit me nywal, tye i remo, kenyo nyo i pwony? Ka i pwony ci dong jami weng bedo uniform ka man, ento tutwale dong ka dong ingeyo uniformity eni bedo calo iwaci dok tye i remo aye. Pe dong angeyo. Omiyo dong awek gini ka tye i remo, nongo ca kene obimito tic acwali wek acwali oye niang ki lawote. Pat rac. An anongo calo Andy bene anongo omiyo kit ka bed i nino moni abikeco i kom dano mo muporo an. Oweyo ya, en awene nen, an atye ka cito pud atye ka cito i loka balelo kit aceng yo acito kwede i kin gangi, mego mo an acung amoro mego ni mego mego cuyo acuya, ai mego ngo marac kiti atye ka moti cuyo acuya kene ni wada ni oya. An angeyo ni mulalo mo ata a mego adada ni in ilanyo an ka man in ilanyo an ipore ki balalo eni kit alanya ango ka dong ocako uko nyer kenyo dong bedo wato ki nyer kacel ento nongo dong nongo dong olana ci pe angeyo ka dok an aculo tutwal ma dok okato ma dok omyero adwok kong level-la me bedo acwali dok kong manana pien anongo calo iwacci tim pa acwali ki jami mogo ma tye i acwali ma acwali aye ye ni otime anongo calo iwaci obikela two cwinya anongo nongo rem rem mo i koma ci ingeyo gin arem arema ka meno ni ci pol kare kelo jami aryo two cwiny ki wic. Mental health pe bedo ber tutwal. Ci ko dok ka adwok volume manonok me bedo acwalina ka wek kodwa ka dong wek anong kwo mayot me bedo i kit ma dong acwali tye ka miti ki kwo kwede. Pien an abedo ngat acel ma kakaka mo keken ma gin mo ni tye ka timme marac aling ku pien anongo ni ka dong pe atiyo ki opportunity eni me poyo wii nyo me mini feedback Mogo dong pe atimo, pien dok watimo mogo wanongo awe ki kodi dano kine ni winyo to yot kono ngo time ni gwok pe anongo opportunity me timo me me waci loka ka ma en ci onongo dong atimo bal la me kodi lok mogo ngat mo ituco aa ituc ma i gine i o ber i o ber aa kong dong iweko wa nono ko kong dong imiyo gin mo i cara ngo eno ni. Ka onongo pe ao kono? Aa, dong pe abworo wa nono. Abworowu nono ni, onongo ngo ma abanyowu mere ma an atye kwede? In aye i dano ma tye gang, i dano ma tye gang ma onongo myero imak gweno iwai en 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 in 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 i o weli. Dok imito an aye ated in kun in aye myero ited welo tim caro mogo. An ao gangi itye ka penya dong cene. Itye ka penya dong jami mogo. Pingo pe ka ikur kong? Pien an kadi icako ka meno bene kadi ka onongo abite ki gin mo ma onongo amito apwony mere kwede aa eni dong kong kadi ki cabun mo ki gin mo keno tek dong ibalo gine tek dong ibalo lok ka ma eni dong jami weng nywene an acito pien abipoyo wii ki lok ada ci dong aa bene. Coli gucak pwonyo ka gang kwan mo ma kibicako ketone obibedo tye kakany an alegowu alega lutwa ngat mo kono ocak gang kwan mo eno myero obed gang kwan ma ker kwaro en onongo cako ci bene yubo wek dano kono ocit ka pwonyo kit kong ci kwan kit Kit pa Acholi, kit ma omyero Acholi okwo kwede. Ma gang kwan eni omyero pe bed dako onongo onongo myero cok kimak dano amaka ka gitye iye pien ngat mo ma obiye cito ka kwane pi nono pe. Onongo myero kiyub mere gang kwena mo obino mako lutino gi kidiko. Ci wot ikwan ikuru bene ki muduku ki kunu ka bene itimo peny marac bene nongo myero kigo dudi ka gidok gang pien ni caro rwom me caro ma Acholi tye iye pe tye mayot pe tye mayot to kulu ma pe angeyo ka ma wabicito iye lweny lweny nyeko nyeko ah. En aun, man dong ka amiyi labolle, en aun ocito lira-ni. En kaki ma gitye ka ribbe i kingi-ni wuneno racciwu? Pingo pe ka wupeny wiwu ni jo-ni gutimo nining? That was the point ma dong in icito dong imako wat iwaco jal man botwu-ni wun wutimo nining? Pien an calo personal an acito, an acito ka penyo, acito ka penyogi, apenyo wai wun Wun wutimo ginwu-ni nining? Ci guwacci, Gin giworo dog lutela, dok bene giye ni latela obed tye i gin mo keken ma lwak obitimo. Megwa-ni, latela-ni nongo wayelo wayero waketo cet kono ngogi nongo pe be wawur. Ci wun jo moni mutimo bal-li enoni, ka onongo wuromo nongo kit yo mo myero nino mo kadi kica kong wun wukwa i kom jo ma bot bot jo ma wun wutimo bal botgi. An mere gin ma myero awac macek dong keken pien dong amito dole adola aneno dakikane bene dong otumo cawa otumo. Waloyo gire wanongo wel aryo mo mo pi lweny ma dong walwenyo. Wabedo piny oru, wun wuneno ka ka otuko bene owanga bene kwar ma pud wutye ka nene, wawanga bene pud wuneno bene okwoto kwot lakite mo kenyo. Pud peya anino ma nanen. Ma ka acito kobedi, rwom ma abinino kwede pe apiro apira ento angeyo ni kadi wa ka onongo ni oyo tye i ot-ta ka onongo guyweko giyweko laka gityeko nongo bene pe aniang gin mo madit. Ci kadi ka abicito akwano lok ma mego Acholi wabitimo awene, wabicako ribbe awene. Ma nongo ia icito iwilo wil pa lawoti pien imito lawoti odong. Ai in lacat bene idwoko wel ki lawoti wek lawoti onong gin moni ki boti. Ento man en acwali lawoti ni en in lacat dong icika med wel ameda bote. Ki tyen lok aryo, either myero pe affording gini ni pe owil onyo kit ka obiwilo nongo ikwany cene madwong ki bote. Bot laloka nyo larok, aa in inen bwonyo man anen peya obwonyo ka cwali lawote. Aa Bambi kono ngo nongo bene itye ka temo wa loko leb loka kun bene nongo kwiya gin mo. Nongo obwonyo obwonyo ee nen kong miyo bene wa den pud okwero akwera bot Acholi lawote miyo den bot larok obidwoko bene wa wel dong miyo discount maber pe bene nongo bene pe kipenyo ngo omiyo. Angeyo ni goro tye madwong i kit kit wa i lok me biacara ceng jwi aminiwu labolle wa tye jo okene lucat okene kinini in icito ka wil bote nongo en ojany mot calo en aye abok calo rwot nongo mogo nongo oruko flatane mo ojany kwede i nyim pulota. Ka dong in idonyo i dukan bote ka dong penyi ki i doggola, imito ngo? Ah, Acholi, man kwo mumiyo ca kene ineno Acholi a cito dong ni iwil be dok ki bot larok aye. Pien inge mogo ca kene bicito inongo kwica bene. Kit jot mo adi obibedo pe. Waber ki lurok, waber bot lurok i kinwa kekenwa, pe wamare. Lutino acholi madwong ma gitye ki cene ma onongo angeyo ni bene kane pi lok awilo ngom no bene giromo wilo ngom. In ikwero pi ngom mo bot latin acholi lawoti. Miyo mere ki larok mo. Angeyo mere ni ngom kwaro. Twerone bedo ka mapat. Ento, ento, wayubo kwowa cwiny. An agiko. Wek akwan comments. Um, Ozele the champion. Tye ka wacci I'm watching live. Opwoyo tutwal champion. In ko itye nining? Opwoyo, opwoyo, opwoyo. Opwoyo dugo me neno ni dong uh, cimmi dong tye mudugo um, poti. Um, man Sam 21 official 2 tye ka waco ni waiting angeyo ni olo de iwinyo olo de iwinyo uh, Rwoth um, Rwoth ongeyo Philip uh, tye ka waco ni Diben may Almighty provide more for you you have been doing all this uh, for the good heart you have one love for you Pwoyo tutwal, pwoyo matek. Ah, okay. Ki dong Kelo Walter tye ka waco ni I am late, I am late. What's the topic? Angeyo ni olo to dong ineno bene nyo iwinyo bute mo manok. However, ka watyeko live stream ni eni, in iromo doko angec ci icako nene ni tit wa i acakine. Loko lok mapol kit ma lutino Acholi obedo alweny kwede i kingi kekengi lawor ki Lira City kabedo mo acel ma onongo Non-Unionized Workers Delegate Conference obedo tye iye. ma an bene abedo tye iye kunu. Man Ra Rose tye ka waco ni thanks D'Ben I'm watching live from Paluda apwoyo tutwal apwoyo Paluda tye nining apwoyo apwoyo Onek P tye ka waco ni Zela Moi Change diet pe angeyo pe angeyo man ka ma nongo ozele tye iye pe angeyo pingo. Ok ki dong Afande Kenzo wod pa Yira tye ka wacci I'm watching live big bro D'Ben pwoyo tutwal Afande Kenzo Afande Kenzo wod pa Yera pwoyo tutwal I think man en aye wiye wiye coc ma dano obedo ka coyone ki wang otyeno-ni ma ange ka gwok mo odonyo i kom bino-ni ci an bene abimedone Wi pe owil i subscribing channel ma megwa me Lakwed TV ki dong bene ilubwa ki ka mapapat ka ma itye nenowa iye gwoko nyo itye i Facebook gwoko nyo itye i Tara pa Luo TV weng bene tim gin ma acel me subscription ki dong mar ka man wek tam ma megi wange. Ki mapat ki eno-ni, yo mapapat ma in itye iromo konyo ki Lakwed TV wek gungene, wek gumedde ki tic ma megi. Man yo acel tye eno, namba cim ma an aketo i wang screen ka kenyo tye ma in iromo tic kwede ki nying ma tye ka kati kwede iye eno-ni wek nongo in imi kony ma megi obino atir pi tic ma nongo wan watye ka tiyone kakany wek wabed ka yaro botwu lok ki dong jami mapatpat ma gudo kom kaka. Man atamo ni pire tek tutwal ka bene mo odonyo kombeddi ma an aneno aromo kwanone bene wek nongo dano onge ni olo to ada acoli kare dong pe gilunyeko acoli kare bene konyo lawote acoli kare kibalo nyinggi nono ineno so nongo enoni wacako changing the narratives wek nongo jami ogino maber. Ki dong bene iromo doko lamemba me Lakwec TV ka idiyo ka ka ma kicoyo ni join ki ka kenyo i YouTube tutwalle man join membership tutwalle i channel me Lakwec TV nongo join tye piny ka kenyo ci ineno membership ma tye ci in dong imedo ki kenyo. Ki dong mukene ma bene tye ene in iromo wilo gin ma kilwongo ni super stickers onyo super chat ma in icwalo ci bino nongo tye attached ki laticene mo ma titidi i iye ka kenyo mono eni bene nongo miyo kony bot Lakwec TV. Po matek tutwal wiwu pe owil ni diki-ni nongo an atye ka kelo lok kun atye ka cito i kabedo me ma kobedo dano tye ka deno can i yo mapapat i kit me neno i yo me cam ma dong pe giromo pure pi dyangi pa lurok ma gukelo i ngom macalo balalo ma guweko cam ma megi dong pe cek pien ni dyang bino camo nyono poto camo ducu gwero kurukuru ki dong tim mogo mapapat me kwalo calo kwalo dyangi pa acholi ma kikwalo kicito kicato ngolo man dyangi pa acholi ki dong mapat bene ki enoni yub mogo ma in inongo ni dul mogo calo balal nongo gitye ka temo mako wa lutino anyira ma megiwa ma titino ma gitye i kin paci enoni an atye ka cito i komuniti mapapat ka ma in inongo ni dano tye affected ki lok macalo ka meno enoni wabitimone ci wun bene wubinongone wubitimowa kica ni wabedo ka wot i kin kare mukato angec eni kita wan wawaco botwu yamo ni ci lok okene dong pe wabibedo ka yarone yamo pien ni pire tek ni ka wabiloko lok i komuniti mukene olo to mungwa bene tye wek pe dok nongo dong kingeyo ngo ma nongo tye ka timme liweng. Mung olo bedo tye omiyo ka waloko ki komuniti ca okene nongo wamiti gin gunen kit yo ango maber kit ma nongo gin giromo tyeko peko ma meggi dong komuniti wan wajingo cwinygi wacung kwedgi kacel wek gin gunge ni giromo timo gin enoni pigi kengi ki luloc ma nongo gin gitye kwede ki dong kit yo ango ma gin giromo jingo cwiny luloc ma gitye kwede ki dong cung kwedgi me weko tela nongo owot maber ki dong tic kacel ma pe dok inyone ki jalle ka oo i cawa ma nongo lwak omoko lok ni gitim gin moni co man pwony mabeco ma watye ka wot kwede i kin paco ma wungeyo ni wot ma wabedo ka wot i kare mukato angec-ci wun aye wucung bene matek ni olo waciti ento ceng ca cene mujoge ma romo ciling alip miya aryo ma gicwalo dong bene otumo ma dong wot ma megwa bene ma tye dong onongo mito bene cente ma angeyo ni ka onongo wun bene nongo ngat moni tye ka en ibite gwok ki migi mo kong dong iwot icako cwalone ocito wek obin towards yubbe eni-ni wek wan omedde impact tye nino aryo, nino aryo i nino ma nongo olubo kor Nino nywal pa latin anyaka ma mega, my daughter, en aye an atye ka loko lok eni-ni. Amito acikke botwu ni wuket cwinywu, wubineno alokaloka. Jami ma watye ka timone eni alokaloka bibedo tye iye. Pi wot ma watye ka wot-ti, checkpoints gubedo ma gitye i kor yo ma onongo lwak communities mapatpat dong onongo gitye ka bedo ki lworo tutwal i kwo ma meggi pien ca ducu nongo kitye ka penyogi cimo muduku atata kombeddi road blocks dong gijwayo mukene man pi wot ma watye ka wot ceng ca Mony dong ocako wot i adwol ka mukene ma wacito iye ki kunnu gio wa yang ci wuket cwinywu ka wabikonyo kaka wamedde wunu ki konyo kaka dok wakonyu bene ki cwinywa weng pien jami ma wun wutye ka timone tye ka nyako nyige dok bene obinyako. Dok ka pe dong watimo gin eni kacel, pien gine mere meo ameya calo mac, in pud iromo waco, 'Aa, man gin gina pa lara, man gina pa lara. Iromo waco, 'Aa, gin eno wek pa ibona gin gutyek kwede kunnu, obime calo mac oro, bino wango wa oti. Yamo bayo momot en kite tye pe ongeyo mac oro maber ka dong okur dong okur wango gin mo keken man en aye jami ma tye ka timme dong alego ni alego ok. Ok eka tye lok moni obino kakany ma aneno myero adok iye. Oye adok i lok moni kany. Okeng Isaac tye ka waco ni Mister Deben what happened in Lira city yesterday? I never knew bro. You talked of fighting in Lira city. Can you enlight us bro? Atam ni ibino nen calo mot manok pien ni dong aloko lok kom lweny-nyi eno-ni. Ka atyeko live stream kombeddi ni You go back and watch from the beginning ibinongo ibiniang bene lwaki lok me lweny en ma an aloko iye ni. A lot. I took time explaining ngo mutime. Uh, ki dong waco ni uh, let J ci dong pe dong I cannot connect it very well. Dong pe aromo niang maber. Uh, David Ojan, apwoyo tutwal omera. Apwoyo matek. Well, good evening, the band. Thank you for the love for our people. Bless you later. Pwoyo. Pwoyo matek tutwal. Wan wabiloko later ni enoni. Yes. So, an alego wamede wunu ki cung me neno ni wakonyo communities ma megwa mapat. Wan ka wun omiyo botwa support, pe ya ni cene latic cene moni ma nongo wun ocwalo ni okonywa pi kit me neno wot ki nga gini. Pe ni wacito ka pokone i community. Ento watiyo kwede me kubbe ki dong ok i kabedo mapatpat me nywako tam ki kominiti. Ma kubidi watye ka loko gin acel ma dong aneno maber loyo en aye kubidi wa jo mukene ma gikuro ni kong ka ce ineno kacokke mukene omyero kong gidong dudgi kono kitim ngo ki eni I like an ba I love I, I, I love what I'm seeing. Pud kombeddi pe aromo expressing maber ento nino mo ka anongo the right words an abibino ci atittiwu gin ma an atye ka nene tye atimme. Inongo ngat moni bino ki mindset ki wiye mo ma nongo pe dok konyo kono obed nining ento once you talk and you explain Inongo ngat moni bino wa i apwoyo, timma kica pi lokane anen ma aloko-ni. Angeyo ni abalo, abedo ca. Onongo pe aneno enoni. Dano oballe-o. So inongo it's like a community dialogue ma dano loko i kingi. Ma kit ka inongo i situation ma nongo wakelo lacat ngom ki balalo ki jo ma gitye ka deno can ma nongo calo jo ma dong gitye ka deno can ma lubbe ki tim pa balalo inongo ni rwom moni me adega adega eni bene tye ka dok piny ma pe dok tye ka kwanyo kwo sensitization eni tye ka wot maber. ma dano tye ka marre i kingi dano bene dong gitye ka yenyo solution nyo lagam pi peko ma tye kacel ci wotta gire diki tye wotwa diki tye kacel ki tim ma megwa alegowu alegowu wutyel korwa wuwek wamedde ki wot alegowu ba. eni pire tek. Kadi ka dong pe itye ka konyo di ben kit ma nene awaco wutyel kor lakwed TV ni eni ni amiti wutyel kor pi wot man me cito i kabedo ma wacibo-ni. Pe tye pa lar keken ba, amyero wunge man maber. Peko-ni tye oromo i kin bur acoli mapapat. Ngom acoli. Ci lokke dong aloko bene, dwana obedo ngwor ki two. Soda mo ma nene abite kwede bene dong ngeyo gine bene dunyo ka dong iri ma pe bedo matne bene dunyo nongo mitte bene dong doko tango bene cako mate dong calo yat acholi dong ci en lokke eno an apwoyowu amaro tutwal. Kombeddi pe ni gwoko ci ka cito ka mo nyo gwoko ononge go yo kit ma ceng jwi-ni an ayeko mere ni abed calo ki iye kakany pi kit ma nongo gwoko ling kwede pien ingeyo gang ka ma ka in itye gang ki bedo pe ma an abedo pe-ni Ca okene inongo na wiya tye ka lenge wa i kora pien guri ma pe gunena ci atamo ni an abed ki ka mo ma olo to nongo aromo lok ma cwinya opye pe koni ma nongo lutino goro agora nongo dong miti me tuko kidi ki nga gini weko bene lulok dong lokke myero alok bot kaka dong dong pe dong lokke pien nongo bene mar bene tye matek tutwal i kom litino. Ci ka ineno giwoto ki rane i ngeti ka ma eni dong in dong koni icako ee ee ee. Dong nongo lok oballe ci apwoyo matek. Pwowu marwu tutwal ka messages ocako donyo abipwoyone tutwal wek olo to wamedde kun wacit ka tiyo tic. Message mo ma pud aneno kakany pe ento angeyo ni omyero wek obed tye wek nongo wot ma megwa owoti. Rwot omedwu gum kare ducu. Ceng adek diki watye ka dwogo ka loko lok ma pire tek duny wanga ka med lok-ki. Watye ka loko lok ma pire tek, lok me gwoko ngom, gwoko ngom acholi cawa aryo kikome i cawa me Uganda. Man angeyo ni ka i botwu wun jo ma gwoko tye i UK nongo cawa 12. I America cawa okene nongo cawane opokke iye ongweke ongweke lakite mo kenyo ma luko ki ki province ma nongo wun wutye iye. Pol kare aparo dano dano ma megwa ma gitye i Australia En aye cawa polle pe favoring gin tutwal pien cawa ma waloko ni nongo dong cawa okene cok ruu aruya botgi kunu onyo bene oruo cawane kine ongweko ongweka lakite mo kenyo nyo wan acholi dong watye i but lobo mapapat ci an apwoyo ate kuro message mo acel keken wek aa ki kakany. Tin an abijemo ajema kong dong, abijemo ki kakany. Ka nen kany. Ok. Message mo pe. Message mo pud pe do lutua. Ate okuro message. Wek waa ki kakany. Okay. Angeyo ni bibino mamot kita nongo wun wot ki cwalone kwede an apwoyowu tutwal. Amaro. Ah, ka ngat ma onongo gwoko acikke ma ni abilok kwede ah, lacen ki nino ma tin angeyo ni dong wabilok ah, wabilok i nge live stream ma megwa me nino matin. Waromo lok ma pud peya acito ka nino. An apwoyowu. Bye bye. Acholi pi kutte, myero onge ni acholi pi kutte. Acholi pi temme, myero onge ni acholi pi temme. Acholi pi kutte, myero onge ni acholi pi kutte. Acholi pi temme, myero onge ni acholi pi temme. Sending love to my motherland, a beautiful place in Africa. They love like a family, but please don't step out of now. We are.